There is another earthquake. Hay otro terremoto. Very big. Muy grande. I have seen it already. Yo ya lo he visto. That's why when I come, por eso que cuando vengo, it is love, the love of God that propels me to come. Es el amor de Dios que me hace venir. That if you will repent, que si tú te arrepientas, this nation, esta nación, and turn away from sin, y rechazar el pecado, the Lord is faithful. El Señor es fiel. To protect you. Para protegerlos. To hold you. Para sostenerlos. Preserve you. Para preservarte. In these perilous days. En estos estados perilosos. These days. En estos días. There is an earthquake coming here. Viene un terremoto aquí. Time is over. Ya se acabó el tiempo. An earthquake is coming. Viene un terremoto. Right here. Justamente aquí. The last time I said it, many people died. La última vez cuando lo dije, muchas personas murieron. I've said it again. Yo le he dicho otra vez. Por favor, por favor. Let us fear the Lord. Vamos a temer a Dios. It is a lot of responsibility. Es mucha responsabilidad. So much. Demasiado. Let us return to righteousness. Vamos a regresar a la justicia. Today is your day. Hoy es tu día. Go and tell the leadership of this nation. Vaya y dile al liderazgo de esta nación. That the Lord has spoken. Que el Señor ha hablado. That the whole nation must repent. Que toda la nación debe arrepentirse. Sin. El pecado. Sin is the enemy of the land. El pecado es el enemigo de la tierra. Pastors. Pastores. The Lord has given me a sword. El Señor me ha dado una espada. A sword. Una espada. A flaming sword. Una espada de fuego. Let us be careful. Tengamos mucho cuidado.